Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Nyauv Guoqv caux Taiv Guoqv longc faix ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yiem longx nyei saah? Hmuangv doic caux jienv jiu-baang doic yietc zungv longx nyei fai? Yaac hnamv jienv meih mbuo gorngv yietc zungv longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yie mbuo yaac longx nyei, mbuo dor-ziec Ziouv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbungh nqaai nyei horngz. Naaiv se yiem E^se^ken 37 zaang da'1 taux 14 yiemc. E^se^ken 37 zaang da'1 taux 14 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv nyei qaqv daaih yiem yie nyei sin. Ziouv longc Singx Lingh dorh yie cuotv mingh yiem norm horngz gu'nyuoz. Wuov norm horngz maaih mbungv buangv nzengc. Ninh dorh yie yangh mingh yangh daaih mangc nzengc wuov deix mbungv. Buatc horngz gu'nyuoz maaih mbungv za'gengh camv haic, mbungv yaac mborngx nqaai nyei. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv deix mbungv aengx haih nangh nyei fai? Yie ziouc dau, O Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox yie, Oix zuqc douc waac mbuox naaiv deix mbungv, Mbungh nqaai aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox meih mbuo naaiv deix mbungv, Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie oix bun meih mbuo maaih jaan, bun orv cuotv daaih aengx bun ndopv buang jienv meih mbuo. Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Yie ziouc ziux Ziouv paaiv yie douc waac. Douc waac nyei ziangh hoc maaih qiex mbui ba'likv ba'lorqv nyei, mbungv caux mbungv daaux jienv jaax, yietc diuh daaux yietc diuh. Yie mangc buatc mbungv maaih jaan yaac cuotv orv aengx maaih ndopv buang jienv mbungv, mv baac yiem naaic gu'nyuoz maiv maaih tauv nyei qiex. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc douc waac mbuox tauv nyei qiex. Oix zuqc douc waac gorngv mbuox tauv nyei qiex, Tauv nyei qiex aah! Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc yiem biei bung nziaaux daaih biomv naaiv deix zuqc daix daic nyei mienh weic bun ninh mbuo nangh daaih. Yie ziouc douc waac hnangv ninh paaiv bun yie nor. Tauv nyei qiex ziouc bieqc ninh mbuo. Ninh mbuo nangh daaih souv jienv, benx yietc domh guanh jun-baeng camv nyei. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Naaiv deix mbungv se I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv zeiv-fun nyei mbungv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo nyei mbungv nqaai nzengc mi'aqv. Yie mbuo maiv lamh hnamv dorngx aqv. Yie mbuo zuqc mietc nzengc mi'aqv. Weic naaiv meih oix zuqc douc waac mbuox ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, O yie nyei baeqc fingx aah! Yie oix koi nqoi meih mbuo nyei zouv aengx zorqv meih mbuo cuotv daaih dorh meih mbuo nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung. O yie nyei baeqc fingx aah! Yie koi meih mbuo nyei zouv aengx zorqv meih mbuo yiem zouv cuotv daaih, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Yie oix bun yie nyei Singx Lingh bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie yaac oix bun meih mbuo yiem jienv ganh nyei deic-bung. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv se yie, Ziouv, gorngv liuz yaac ei jienv zoux aqv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv deix Ging-Sou mbuo hnamv daaih se benx waac-beiv, se maiv zeiz nuqv taux dauh dauh I^saa^laa^en Mienh fai Yu^ndaa Mienh nyei mbungv, mv baac nuqv taux Yu^ndaa Fingx, nuqv taux I^saa^laa^en Fingx aengx duqv fingv jiez daaih. Dongh E^se^ken douc naaiv deix waac nyei ziangh hoc, se doix zuqc Yu^ndaa Mienh zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung nyei ziangh hoc. Mbuo yaac jangx duqv gorngv, I^saa^laa^en Mienh se zuqc Atc^si^lie guaatv ninh mbuo yiem 700 lengh deix ndaangc Giduc fai BC nyei ziangh hoc. Jiex mingh nqa'haav 100 lengh nyei ziangh hoc, Ye^lu^saa^lem Zingh yaac zuqc guaatv mi'aqv. Ei I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh nor, Ye^lu^saa^lem Zingh se benx ninh mbuo nyei gorn-ndoqv. Ye^lu^saa^lem Zingh se benx ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, weic zuqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa nyei mienh, ninh mbuo hnyangx-hnyangx mingh ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yietc zungv maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx yaac baac, oix zuqc daaux nqaang mingh Ye^lu^saa^lem Zingh ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo maaih bieiv longx nyei dorh jienv ninh mbuo nitv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac longx, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mingh nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo corc daaih sienx gorngv Tin-Hungh corc caux ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv baac laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon mietc Ye^lu^saa^lem Zingh, daix Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, zengc njiec wuov deix ninh mbuo guaatv mingh Mbaa^mbi^lon mi'aqv. Ninh mbuo zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Ninh mbuo maiv duqv njien-youh, ninh mbuo maiv duqv kuh yiem hnangv ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Ninh mbuo yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung oix zuqc fu-sux Mbaa^mbi^lon, mv daaih hnangv zoux nouh nyei mienh zoux nouh nor. Dongh ninh mbuo maiv duqv longx nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo maiv duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei deic-bung, jangx taux ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Dongh ninh mbuo oix nyei jauv, dongh ninh mbuo njien-youh nyei jauv maiv maaih mi'aqv. Mv baac ninh mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei waac nyei. Yiem Ye^le^mi 33, yiem Ye^le^mi 30 zaang da'3 yiemc wuov, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, taux ziangh hoc Tin-Hungh aengx oix bun I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh duqv hnangv longx wuov nor, Tin-Hungh oix siou ninh nyei mienh yiem zuqc guaatv mingh nyei deic-bung nzuonx daaih yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung, I^saa^laa^en Deic-Bung. Mv baac dongh maiv gaengh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei hnoi, mbuo hnamv daaih ndongc haaix wuov deix Yiutai Mienh, wuov deix Yu^ndaa Mienh, I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh yietc zungv nzauh haic maiv lamh kaux dorngx. Mbuo hnamv daaih dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo maiv lamh mangc maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv oix caih Tin-Hungh nyei waac, oix naaic gaax Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien nyei fai. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh ei ninh laengz nyei waac aengx dorh ninh mbuo nzuonx daaih hnangv longx wuov nor nyei fai, aengx dorh ninh nyei mienh ceix jiez daaih hnangv longx wuov nor nyei fai. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo hnangv naaiv hnamv taux naaiv deix jauv nor, ninh mbuo nyei eix leiz maaih diuc jauv se m'daaih hnangv mienh daic mi'aqv, biopv jienv aqv, duqv ziex hnyangx aqv. Ninh mbuo nyei orv huv nzengc, ninh mbuo nyei mbungv yaac nqaai nzengc mi'aqv. Hnangv gaax maiv haih duqv qangx aqv nor, hnangv gaax ninh mbuo nyei mbungv nqaai nzengc naaic maiv haih duqv qangx aengx daaux nqaang daaih hnangv loz wuov nor duqv longx aqv nor. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei douc waac mienh E^se^ken buatc mbungv camv gau yiem wuov ndoqc horngz gu'nyuoz. Buatc mbungv dongh nqanx fai nqanx nyei, maaih deix nauv, maaih deix zungv latv aqv. Mbungv diuh diuh nqaai nzengc, hnangv gaax maiv haih duqv aengx nangh daaih hnangv loz wuov aqv nor. Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei douc waac mienh, E^se^ken, douc ninh nyei waac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, gorngv taux Yu^ndaa Mienh nqa'haav nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv longx daaih hnangv loz wuov nor. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh za'gengh ei jienv ninh nyei waac zoux. Ninh maiv bungx ndortv ninh nyei waac. Taux E^saa^laa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc bun hungh diex nqoi hnyouv nqoi eix, bun Yu^ndaa Mienh aengx duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh daaih ceix Ye^lu^saa^lem Zingh. I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei, Yu^ndaa Mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac maaih camv nyei namx hnyouv guangc Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc njaaux ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo buangh kouv nyei jauv, weic njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih zuqc buangh kouv. Mv baac haaix zanc ninh mbuo lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv aengx njoux ninh mbuo, zipv ninh mbuo nzuonx, aengx ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo longx hnangv loz wuov nor. Wuov nyungc naaiv deix jauv hnangv haaix nor haih beiv taux mbuo ih zanc nyei ziangh hoc? Naaiv deix jauv hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo? Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv? Njoux Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv. Maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, muangx doic orv hiv, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baeqc waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, muangx doic orv hiv, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baeqc waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Zeiz nyei, naaiv se njaaux taux mbuo Beiv taux bun mbuo dongh mbuo ziangh jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo corc maaih qiex tauv nyei, mbuo corc haiz jiex mingh jiex daaih nyei. Mbuo nyei mbungv maiv gaengh nqaai maiv gaengh latv. Nziex mbuo nyei mbungv corc henv nyei, corc maaih lamh longc nyei jiex mingh jiex daaih zoux ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo nyei orv sin nyei mbungv nziex maiv nqaai maiv latv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv nziex mbungv nqaai aqv. Nziex mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv haih latv aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei haih njaaux taux mbuo, haih kuinx mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Meih yaac oix zuqc zaah meih ganh nyei hnyouv, zaah meih ganh nyei maengc mangc. Yie yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei hnyouv, zaah yie ganh nyei maengc mangc. Meih yaac oix zuqc zaah meih nyei hmuangv doic nyei hnyouv, meih nyei hmuangv doic nyei maengc. Ninh mbuo nyei lingh wuonh ni, ninh mbuo nyei lingh wuonh henv nyei fai? Ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh nyei fai? Mv fai ninh mbuo yaac maaih ziex norm dorngx mau, maaih ziex norm dorngx ninh mbuo maiv maaih qaqv kaux Tin-Hungh, maaih ziex norm dorngx ninh mbuo maiv maaih qaqv mingh lorz Tin-Hungh fai? Jiex liuz naaic, wuov nyungc mbuo nyei jiu-baang doic ni, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei jiu-baang mienh, ninh mbuo nyei orv sin nziex henv nyei, longx wangc siangx nyei, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh ni, longx nyei fai, wangc siangx nyei fai, henv nyei fai? Maaih camv nyei nor, mbuo haih zaah duqv cuotv deix nyei. Mienh nyei lingh wuonh henv nyei fai maiv henv, mienh nyei sienx fim henv nyei fai maiv henv, mbuo mangc maiv buatc nzengc, mv baac mbuo haih buatc deix nyei. Se gorngv mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo haiz jorm hnyouv Tin-Hungh nyei jauv nyei, mbuo haiz mbuo ganh oix doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei hnyouv mbuo haiz ngorc Tin-Hungh nyei waac nyei, se dongh mbuo nyei Ging-Sou wuov. Mbuo za'gengh oix longc hnyouv nyei lorz qangx doqc mbuo nyei Ging-Sou. Taux buoqc zaangc nyei hnoi mbuo yaac maiv oix piatv yietc norm hnoi, weic zuqc taux buoqc zaangc nyei hnoi mbuo haiz jorm hnyouv nyei oix mingh lorz Tin-Hungh, oix mingh caux jienv jiu-baang doic buoqc zaangc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Mbuo ganh ndorm muonz mbuo yaac jorm hnyouv nyei daux gaux, mbuo jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh. Jiu-baang doic maaih haaix nyungc gong dongh mbuo haih caux jienv ceix mbuo nyei jiu-baang, haih caux jienv jiu-baang doic zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac a'hneiv nyei jorm hnyouv nyei zoux. Dongh naaiv nyungc mienh nor, ninh nyei lingh wuonh corc henv nyei, ninh nyei lingh wuonh nyei buonv-sin corc wangc siangx nyei, ninh nyei mbungv maiv nqaai, ninh nyei mbungv maiv latv. Ninh corc bangc longx Tin-Hungh, nyau longx Tin-Hungh. Naaiv se mbuo dauh dauh mienh horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih horpc zuqc orn yie nyei hnyouv, yie yaac horpc zuqc orn meih nyei hnyouv. Mbuo lomh nzoih hnangv naaic zoux jienv mingh, meih ziouc tengx yie nyei sienx fim henv deix, yie aengx tengx meih nyei henv deix, mbuo lomh nzoih ziouc henv daaih aqv. Mv baac se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc mangc, mbuo ziouc haiz mbuo nyei hnyouv maiv hnangv loz wuov nor. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo haiz maiv maaih haaix nyungc jorm lorz Tin-Hungh nyei jauv. Taux leiz-baaix hnoi fai maiv zeiz leiz-baaix hnoi yaac maiv haih guen mbuo ndongc haaix. Mienh maaih zoux leiz-baaix yiem biauv buoqc zaangc lo haaix fai hoqc Ging-Sou, mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo caqv-boqc dorngc jauv taux wuov. Mv baac maaih ziex nzunc yaac maiv guen duqv zuqc mbuo. Mbuo maiv haiz gorngv naaic deix jauv, hoqc Ging-Sou nyei jauv, paanx duqv taux mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haiz jorm hnyouv oix mingh, mbuo maiv haiz maaih. Mbuo ganh daux gaux yaac maiv maaih qaqv. Mbuo ganh maaih hnyouv lorz Ging-Sou doqc, mbuo yaac maiv maaih. Mbuo maaih mbuo ganh nyei Ging-Sou nyei, mv baac mbuo nyei Ging-Sou m'nziex lorngx wuov ndau douz kangx ngaaic fai mbuo nyei Ging-Sou m'nziex lorngx jienv wuov ndau baaih bun gu'nyuoz ciqv mbiorngz yaac bun nie mbungv damh hnangv. Dongh naaiv nyungc aqv, mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv ziouc nqaai jienv mingh. Dongh naaiv nyungc aqv, mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv ziouc latv jienv mingh. Se gorngv mbuo mangc liuz mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo aengx mangc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, aengx mangc taux mbuo nyei jiu-baang doic. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic yaac hnangv mbuo nor namx Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang doic yaac hnangv mbuo nor namx Tin-Hungh nor, za'gengh nzauh haic. Mbuo zungv oix zuqc dongz sin, mbuo zungv oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo zungv oix zuqc gueic jienv tov Tin-Hungh bun mbuo aengx haih fingv jiez daaih. Mbuo zungv oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv nqaai, bun mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv latv, dongh dong nqanx fai nqanx nyei guangc jienv wuov ndau wuov, Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei mbungv aengx haih dongh nqanx fai nqanx nyei daaih borqv jienv. Aengx hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, buatc jaan aengx ziangh jienv mbuo nyei mbungv-daaux, aengx duqv Tin-Hungh bun nyei orv daaih buang jienv mbuo nyei mbungv, aengx duqv Tin-Hungh nyei qiex daaih biomv bieqc mbuo, bun mbuo aengx maaih maengc ziangh jienv. Dongh mbuo leih Tin-Hungh go, dongh mbuo nyei sienx fim ndortv nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz maiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh nyei jauv haiz maiv jienv bun mbuo aqv, dongh naaic deix ziangh hoc aqv, mbuo nyei mbungv nqaai, mbuo nyei mbungv latv, mbuo nyei lingh wuonh nyei mbungv se dongh nqanx fai nqanx nyei guangc jienv wuov ndau ndoqc horngz hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo aengx haih duqv fingv jiez daaih. Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo nyei mbungv aengx haih daaih daaux jienv, mbuo cingx daaih haih aengx fingv jiez daaih ziangh jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo mangc mbuo Iu-Mienh jiu-baang nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang maaih deix se lingh wuonh corc henv nyei, mv baac maaih deix nyei lingh wuonh za'gengh mbungv nqaai jienv mingh aqv. Naaiv mbuo yaac nzauh nyei. Mbuo maaih deix coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc za'gengh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh, haaix zanc yaac jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, maiv gunv mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz maiv tiuv, mv baac mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv, mbuo ganh baamh mienh nyei eix yienc jienv tiuv jienv mingh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc ging hnyouv, jangx jienv maiv dungx bun mbuo ganh nyei nza'hmien leih Tin-Hungh go. Se gorngv mbuo haih gunv jienv mbuo ganh maiv bun mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo bangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo maaih qaqv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo bangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc oix tengx jienv mbuo maaih qaqv, mbuo ziouc haih tengx mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv nyei baeng jienv ninh mbuo nitv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic baeng jienv laanh haih nitv Tin-Hungh nor, mbuo nyei hmuangv doic lomh nzoih yaac haih tengx jienv jiu-baang, baeng jienv jiu-baang lomh nzoih nitv Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ih zanc nyei ziangh hoc aeqv, maaih ziex nyungc camv gau yiem naaiv lungh ndiev daaih baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Se gorngv mbuo maiv mbungh mbuo ganh, mbuo maiv faix fim mbuo ganh nyei nza'hmien nor, maaih camv nyei mbuo ganh yaac mv hiuv. Zuqc duqv mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc nor, mbuo ganh zungv leih Tin-Hungh go haic aqv. Yie jangx taux yie faix nyei ziangh hoc, yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie caux jienv yie nyei die mingh ndeic lo haaix, maaih deix mingh saau lomc. Nyei die mingh wuov ndaangc pitv jienv jauv mingh. Yie tengx buix norm mbu'jorngx gan jienv nqa'haav mingh. Se gorngv yie buix gau mbu'jorngx haiz hniev daaih nor, yie zorqv mbu'jorngx don jienv wuov ndau jauv-hlen, zuov dangh yie nyei die. Buatc yie nyei die pitv jienv jauv mingh gunv zoux gunv go, yie nyei hnyouv ziouc haiz gunv zoux gunv nzauh, gunv zoux mv kuv yiem. Yie ziouc zorqv yie nyei mbu'jorngx buix jienv aengx zunc jienv yie nyei die mingh aqv. Maiv gunv maiv zeiz yie nyei die biaux yie, ninh kungx pitv jienv jauv mingh ndaangc, yie kungx nqa'haav gan jienv jauv mingh hnangv. Mv baac se gorngv yie nyei die pitv jienv jauv mingh, aav lamh deix muotv aqv, yie mangc aav lamh deix mv buatc ninh aqv. Maaih deix buatc deix ninh nyei diqc daanz, maaih deix buatc ninh pitv miev dongz nyei hnangv nor, yie ziouc haiz hnyouv huaang-huaang, hnyouv liouh-liouh nyei. Yie ziouc buix jienv mbu'jorngx gaanv jienv mingh zunc ninh aqv. Yietv zunc zaaic hnyouv aengx haiz kuh yiem, hnyouv aengx longx nzengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc maaih naaic nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo yietv leih Tin-Hungh go deix, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv huaang. Mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo horpc zuqc nzauh, mbuo horpc zuqc hnyouv maiv longx, mbuo ziouc aengx longc qaqv nyei zunc jienv Tin-Hungh, lorz jienv Tin-Hungh mingh aqv. Cuotv duqv mbuo mingh yietv nitv fatv deix mbuo nyei Tin-Hungh, yietv mingh nitv fatv mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc aengx haiz njien-youh, aengx maaih baengh orn hnangv loz wuov nor. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc lomh nzoih haih henv, mbuo ziouc lomh nzoih haih hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim jaa henv jienv faaux, mbuo ziouc duqv lingh wuonh nyei fuqv camv jienv mingh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih muangx. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Ging-Sou mbuo mingh taux ziangh hoc bun mienh fiev. jieqv lorz jiex daaih oc, heuc yie duqv zeiz ganh aac, dongh naaiv nqoi zoih dauh laaix naaic mienh zoux ziouc weuc cuotv liuz njiec ziouc mouz naaiv gorx yaac maaih fiem ei korv-lienh oc, mienh oc. Daaih nyei koi daaih taux ziangh hoc zieqv mbeux waaic nzaic cuotv sienx oc, duangh oc. Daaih maaih wuic zienh lorz tin ziouv oc, nzuonx daaih kaux wuonx lorz ziouv tin oc, hungh oc. Ih daic weic nzaac taux oc, baamh gen louc oc, zoux naaic daaih bun zeiz jaax tin oc, dorngx oc. Setv mueiz ziqc zeiz mouz ndaauv kaux oc, deix nyuoqc bouc dauh ziouc kouv kuiec. Daaih faam zuqc daaih ziangh hoc taux oc, fai mbuo zuangx cien nzoih zunv oc, fiem oc. Giduc weic youh fiem yaac bun maengx oc, nzoih laengz maengx zuangx ziouc ziouc oc, gong oc. Yaac bun weic buangh zuqc hlaax yangh nzaic oc, liepc ziemh fu-sux ziouc tin oc, hungh oc.